Corporal! Sarge! Bumangon kayon! Awanan dagiti kabusor! Oh. Awanan na talaga. Natay amin ang dagiti kakadwak. Ayop ka! Sikatin ang patay iti makadawan mo. Sige! Pataasam nga ipaturong kanyak ti paltok mo tamalasok ti bangap-bangap ayop ka. Sikati ayop! Pumatpatay kayo kadagiti inosente. Gapu iti kilo paganurutan nyo. Kan ideolohiya nga ilablaban nyo. Di yu kayat ti pasakop iti gobyerno. Takayat yu adda kayo ti agari. Da kayo ti ita iti kagimungan. Amang parparigat kadagiti inosente at tawa. Tilagpo. Napatong ti panagdildila. Second Lieutenant Santiago. Apelyido may titinallikod akon nga apelyido. Fresh graduate ka pa ilagayam. Hanggang kalipusan mo!